بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана Ӏумдатул Ахькам чохь ду вай, Ӏумдатул Ахькам чохь ду вай, цӀано юьйцуш дара вай, лийчар дуьйцуш дара вай. И тӀаккха а вай Ӏайшата хьадис ду тахана, радияллаху Ӏанха, 29-гӀа долу хьадис ду яра. إذا اغتسل من الجنابة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан лийчар дуьйцу Ӏайшато. Шен царна, ши цхьаьна луьйчуш хилла Ӏайшати Делан Элча, алейхиссалату вассалам. И тӀаккха шен царна Делан Элчано, алейхиссалату, лийчар дуьйцу цо: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه, бах цо. И цо дуьххьара доладалар царна хьадуьйцу, и муха хилла цуьнан лийчар. Шен суннатчу царна дуьйцу цо иза. И цо хӀун бах? И Делан Элчана шена тӀе хи доьжна лийча гӀуьртича, цо дуьххьара ши куьг дуьлар бах. Дуьххьара ши куьг дуьлар цо бах. ТӀехь нажасат елахь, кхидерг делахь, цӀанош ши куьг дуй, де ламаз оьцуш санна. ثم توضأ وضوءا للصلاة бах. Цул тӀаьхьа ламаз оьцар цо бах. Шен ламаз дан гӀерташ санна ламаз оьцар цо бах. Ламаз дан гӀерташ санна ламаз оьцар цо бах. Цул тӀаьхьа: ثم يخلل بيديه شعره бах. حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته. И цул тӀаьхьа шен меш тӀера дӀаволалора бах иза. Ши куьг дуьлли, цул тӀаьхьа ламаз оьций, цул тӀаьхьа шен меш юй, дуккха а меш ма хилли Делан Элчан. И меш хьа а йости, и оцу юккъе пӀелгаш царна хи дуй, хи хьа а оьцуш, оцу пӀелгаш царна оцу шен бугӀера чӀор тӀададора бах цо, меш юккъера. Меш юккъера чӀор тӀададора цо бах. И шен чӀор тӀадина ваьлла ша аьлла шена хета ма хеттехьа, أفاض عليه الماء ثلاث مرات. Кхоуза шена тӀе хи дуттар бах цо. Кхоуза коьрта тӀера дуьйна дахьа шена тӀе хи дуттар бах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ثم غسل سائر جسده. И цул тӀаьхьа шен дегӀ дуьлар цо бах. И коьрта тӀера Ӏавола а велла, вайна билгал ма-даллара, ши куьг дуьлли, ламаз оьций, корта чӀор тӀада а дойя, цул тӀаьхьа мешша кхоуза тӀе хи а дутти, цул тӀаьхьа шен дегӀ дуьлар бах цо. ТӀаккха а иза а сифат ду Делан Элчангара деана, иза лийчар сифат ду иза. Цул тӀаьхьа риваят Муслим чохь деана: قالت: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد. Ша шиъ цхьана тас чохь луьйчар бах ша шиъ Ӏайшато. Цхьана тас чохь луьйцар ша шиъ бах. Муслим риваят чохь деана иза Делан Элчан царна, алейхиссалату вассалам: نغرف منه جميعا. Цхьаний хи хьа а оьцуш, шайшинна тӀе хи а дуттуш, луьйчар ша шиъ бах цхьаний. Ӏайшатигара деана, Муслим чохь ду яра риваят. Иштта а, окху хьадисгахьа Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, лийчар сифат ду, и лийчар сифат муха луьйчуш хилла иза, иза хи цо муха дойуш хилла, и кхузахь вайна окху хьадисгахь билгало ю, и лийчарра, и жунуб хилча лийча везар. Юха тӀаккха жунуб хилча, жунуб боху хӀун ду вай ма-аллари, зудчун царна, зудчунах кхетчи, я дегӀа чуьра иза а мани араялар царна. Иза а шин бахьана царна хи тӀе дузуш ду-кх вайн. Иза а зудчунах кхетар ду, зудчунах кхетар ду. Иза а чекхваьллехь, ца ваьллехь, зудчунах кхетар ду. Цул тӀаьхьа и шалло йолу бахьана дегӀа чуьра мани араялар ду. И мани араяла гӀенахь йолийла иза, муха а йолийла иза. ТӀаккха оцу шин бахьана царна вайна хи тӀе дузуш ду, иза а вайна хаа деза. Цул тӀаьхьа и вайна а билгал долу Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, кхочуш хила долу лийчар муха ду. Иза ши куьг дуьллуш, цул тӀаьхьа ламаз оьцуш, цул тӀаьхьа меш чекх а йохуш, цул тӀаьхьа шен мел долу кхидӀа долу дегӀ дуьллуш. Иштта Делан Элчано порядок лелош хилла, и кана аьлла дош деана бах цигахь Ӏеламнаха. Кана бохуш дерг массо а хенахь дора бохург ду иза. Делан Элчано массо а хенахь иштта дора бах Ӏайшато, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха а, и шалло долу, диъ долу далил кхузахь хӀун ду, боьрша саги зуди дерзан долуш вовшах тӀе хьажа мегаш хилар. И Делан Элча, алейхиссалату вассалам, Ӏайшати цхьаьний луьйчуш хилла, и цхьаьний луьйчуш хилла а шиъ а цхьана тас чохь. ТӀаккха вовшаха тӀе ца хьожуш хуьлийла а дац боху Ӏеламнаха. Иза кху окху хьадисгахь далил ду, вовшаха дерзанна, дерзанна вовшаха, ши адам ма вовшах ган йиш йолуш дац окху дуьнен тӀехь цхьа а адам. Боьрша саги и шен марри зуди доцург. Окху дуьнен тӀехь цхьа а адам ма полностью дерзан долуш вовшах ган йиш йолуш дац марри зуди доцург. Иштта а кхузахь далил ду, и шен зудчуьнга хьажа мегаш хилар, и шен цӀийнден Ӏоврате хьажа мегаш хилар а зуда. И цул тӀаьхьа, и цхьа кхечу риваяташкахь деана, Делан Элчано, алейхиссалам, вайна хьада мега и хьадиса, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ламаз оьцучу хенахьа, и лийчале хьалха ду-кх цо оьцуш ламаз дарий, и ламаз оьцар цо ши ког боцург аьлла. Ши ког билла ца буьллура, хӀунда аьлча ши ког цу хенахь тас чохь лаьтташ хилла, тӀаккха хи чохь лаьтташ бу шиъ, цундела буьллуш ца хилла шиъ. Цо хӀун деш хилла, лийчина вала ма ваьллехь, жимма дехьа а волий, шина куьйга хи кхожа. Вай арахь хи тӀехь долчу мо до вай. Дила а дуьллий, массо а хӀума дан а дай, шишан чу хи хьаоьций, ши ког буьллу-кх вай тӀаьххьара. Иштта хӀума деш хилла цара, и лийча а луьйчу вала ма ваьллехь, чуьра хьала а волий, дехьа а волий, ши куьйга хӀума а югӀий, хи царний ши ког буьллуш хилла тӀаьххьара, и лийчар дӀадерзош, иза, хӀинца ма бакъдеш, цунна хьашт дац, хӀунда аьлча вай хи сразу дӀадуьйцуш ду. Цу хенахь хьашт хилла цу хӀуманна боху Ӏеламнаха. И цундела хӀинца хи дӀадоьдуш ду, и ши ког массо а цӀенчохь лаьтташ бу, аша сразу билиш йолуш бу, цӀано еш лаьтташехьа. والحمد لله رب العالمين.